Hola, mirad, voy a compartir con vosotros unos pimientos confitados que hago yo de acompañamiento siempre que tengo para acompañar con carne, ¿vale? Por ejemplo, con pescado también. Es una guarnición, ¿vale? Entonces voy a colar ahí, escurrirlos, un bote de pimientos, un bote de tiras de pimientos, ¿vale? Lo voy a dejar ahí escurriendo. Bueno, no sé dónde estaba porque me entró una llamada y tuve que hacer un corte, así que os decía, un bote de pimientos que tenemos escurriendo. Y ahora lo que voy a hacer es sofreír un ajito y yo no uso la sartén. Lo que voy a usar es mi jarra Microcup, que ya sabéis que, y si no lo sabéis os lo digo, que es el recipiente que nos sirve para hacer cualquier cosa que hacemos en una sartén o en una cazuela en el fuego tradicional. Lo que pasa es que dentro del microondas. Ventajas, que no tenemos que supervisarlo de la misma manera que tenemos que estar con el fuego, por ejemplo, y además reducimos un montón el uso de aceite, ¿vale? Todo un descubrimiento. Voy a poner el ajo. ¿Veis que he quitado la germinación esta de dentro? Porque es lo que puede repetir luego del ajo. Me lavo con agua para que no me quede olor. Y con el Speedimando lo que hago es laminarlo. Este laminador, esta pequeña mandolina, lo que hace es laminar muy fino, muy finito, ¿vale? Y ahora con un poquito de aceite, un chorrito de aceite y una pizquita de sal, pues lo voy a poner en el microondas durante, nada, 2 minutitos. 2 minutos en el microondas, ¿vale? Bueno, ya tenemos el ajito. Mirad cómo sigue friendo. Genial. Y ahora lo que hago es echarle tal cual el bote de tira de pimientos escurrida. Lo mezclo ahí todo bien con el ajito. Y le voy a poner pues mi toque personal. Así que vamos con una pizca de orégano. Y mi salsita de soja. Nada, medio enanito, un chorrito nada más. A veces le pongo vino blanco también. Y ahora lo dejo ahí macerar. Y justo antes de servir lo pongo 3 minutitos en el microondas.